Бүгүн Өймөкөөн улууһугар Сарыылаах шахтатыгар саахал тахсан биир киһи өллө, быһылаан баасыда 10 чаас саҕана буолла. Бу туһунан Сиирий ис дьыала министиэристибэтин пресс-сулууспатын салайааччыта Станислав Платонов телефонунан иһитиннэрэр. Бүгүн сарсыарда Өймөкөөн улууһугар Сарыылаах шахтаҕа горнай порода обвалланан 18 сыллаах эр киһи өлбүттэн итиннэри киирбитэ. Сарыылаах шахта Усть-Яраттан 45 километрга турар. Билигин бу түгэн буолбут сиригэр полиция үлэһиттэрэ, Следственный комитет уонна МЧС үлэһиттэрэ тиийдилэр. Бүгүн кырдьыктаах быыбар туһугар диэн общественнай түмсүүлэр бэрэстэбиитэллэрэ кыттыылаах төгүрүк остуол ыытылынна. Бэбиэскэ киирбит сүрүн боппуруоһунан республика Ил Дарханын быыбарыгар кандидаттар быыбар иннинээҕи хампаанньаларын ырытыы буолла. Бу түҥэр быыбар ыраас кырдьыктаах буоларын туһугар көрсүү кыттыылаахтара быыбардааччыларга сөптөөх информацияны тиэрдэргэ Кандидаттар сөптөөх быыбар хампаанньатын ыыталларыгар туруорустулар. Балаҕан ыйын 14 күнүгэр Саха сирэ бүттүүнэ Ил Дарханын талыыга, бэлиэтээн эттэххэ 12 сылтан бэттэх аан бастаан Саха сирин олохтоохторо республика салайааччытын куоластаан талыахтара. Быыбар хаамыытыгар барыта 444 миллион солкуобай көрүллүбүт. Мантан 130 миллион болдьоҕун иннинэ куоластааһыҥҥа. Атырдьах ыйын сүрү бэһис күнүттэн ыраах сытар нэһилиэктэргэ, оттуур сирдэргэ, ыстаадаларга болдьоҕун иннинэ куоластааһын саҕаланна. Это бүгүн движение за честные выборы диэҥҥэ кэлэн кыттан таҕыстыбыт. Биһиэмиттэн баһана хаһайыстыбалар ааттарыттан за честные выборы диэҥҥэ хөбүлэһэбит уонна олох бу кэлбит быыбардарга букалары чиэһинэйдик уонна аһаҕастык быыбардыахха диэн ыҥырар. Чиэһинэй уонна аһаҕас быыбар диэн наһаа бэйэ-бэйэни кытары кириитикэлэспэккэ уонна буоллаҕынан хас биирдии тустаах кандидат бэйэтин программатын сүнньүнэн үлэни ыытара буоллар диэн биһи эрэнэбит. Бу айан Дьокуускай тулатыр уонна киин илин эҥэр улуустарга кэмиттэн кэмигэр ардаан оҕуруот аһын үүнүүтэ куһаҕана суох. Республика үрдүнэн барыта 77 тыһыынча туонна хортуопуй, ону тэҥэ 36 тыһыынча туонна атын оҕуруот аһа хомуллара былааннанар. Даҕатан эттэххэ, үүнүүнү буорту гыммат харайар уонна батарар инниттэн Ил Дархан эбээһинэн быстах кэмҥэ толорооччу Егор Борисов кэккэ быһаарыы ылыммыта. Ону олоххо киллэрии номнуо эһиилгиттэн саҕаланыаҕа. Оҕуруот аһын үүнүүтүн туһунан биһиги корреспондеммыт кэпсиир. Билигин да лаппа бөдөҥөөбүт хортуопуй аны икки нэдиэлэнэн өссө улаатан, улахан киһи сутуругун саҕа буолара чахчы. Сайын кэмигэр ардаан, баһаам бааһынай хаһаайыстыба бу күһүн 160 туонна хортуопуйу хостуурга суотанар. Салайааччы Николай Аммосов этэринэн, Якутянка сорт Саха сирин буоругар табыллан үүнэр. Ол иһин биирдии гектартан отуттуу туонна хортуопуй кэлэр ини дэһэллэр. Якутянка сорт үүнүүлээх сорт буолан, сыана быйыл хайа да дьылтан миэхэ үчүгэй буолар. Эрэнэбин. Икки сыллааҕыта баһаам хаһаайыстыба балтараа мөлүйүөннээх президент гранын ылан турар. Онон техникаларын саҥардан, сүнньүнэн бородууксуйаны батарыы, тарҕатыы өттүгэр туһаналлар. Оттон билигин хортуопуй хосунуор диэри күрүө-хаһаа оҥостуута, баазаны тэринии түбүгэ. Бу ой бэс сайылык таһынааҕы бааһынаҕа үрдүк күүрүүлээх уот ситимин тартаран, дьиэ-уот туттар санаалаахтар. Бэйэтэ хаҥа бааһына, тугу да суох. Бу сайын айылҕа барахсан атын оҕуруотчуттары да атарахсыппата. Ордук Дьокуускай тулатыгар уонна киин илин эҥэр улуустарга киһи мыыммат үүнүүтэ таҕыста. Хортуопуй былааммыт 77 тыһыынча, оҕуруот аһын була 36 тыһыынча тоннаны былаанныбыт. Среднем урожайныйбыт оттон туох теханата. Хортуопуй ортотунан 9 100 бэһин килолуохтаахпыт. Оҕуруот аһын 7 9 дылы. Хара буортан элбэх үүнүүнү ылыы тас дойдуттан ас-үөл киириитэ хааччахтаммыт кэмигэр ордук суолталаах. Олохтоох табаары оҥорооччулар ааспыт сылга 76 тыһыынча туонна хортуопуйу хостообут, 37 тыһыынча туонна атын оҕуруот аһын хомуйбут буоллахтарына, республика тас өттүттэн туһааннааҕынан 28 итиэннэ 4 бырыһыан киллэриллибитэ. Маныаха миэстэҕэ оҕуруот аһын элбэтэр туһуттан бары улууска 500 тыһыынчаҕа диэри туоннаны уурар-хаһаанар анал тутуулар оҥоһуллуохтара. Материальнай хааччыйыыга государственная поддержкалар баар буолтаахтар. Ол курдук кини удобрение атлаһыытыгар, сиэмэ атлаһыаныгар киниэхэ көмө оҥоробут. Ити биир. Ону таһынан былаана ылбыт продукциятын сөптөөх ынаҕы батарарын курдук сезон били сезон сезон уһун була дии. Кыһын кыһын холобура күһүн саас батарар батарар курдук. Оннук условия тэрийиэхтээхпит. Киэҥ иһит салааһыннаах дииллэринии элбэх бааһынаттан үгүөрү үүнүү кэлэр. Холобура, баһаам бааһына хаһаайыстыба хонуу сири таҥастаан оҥостубут икки бааһыната 6 гектардаах. Арай сирэ-уота киэҥэ буоллар, үүнүү арааһа дэлэйиэ эбит. Моркуоп олордуохпун баҕарабын, хаппыыста олордуохпун баҕарабын. Ол чаагар сир билин боппуруо буола турар. Сир көдьөн сылдьан тулагы буоллун, ньүмүгү буоллун. Хаһаайыннаах эрээри кураанах турар сирдэри туһаҕа таһаарыы туһунан ааспыт тыа хаһаайыстыбатын табаар оҥорооччуларын съеһигэр кэккэ сорудах бэриллэн турар. Онон сокуоҥҥа сөп түбэһиннэрэн бу өттүгэр эмиэ үлэ барыаҕа. Быдьаанылар диэн буолбакка, атыылаһан ылыы диэн механизм баар буолуон наада. Оннук механизмнар баар буолуохтарын сөп, только үп-харчы өттүгэртэн үлэ барыан наада бастакы уочарат. Төһө харчы нааданый, ким атыылаһан сөбүй? Оҕуруот аһа күннээҕи аһылык сорҕото диэтэххэ сыыстарбаппыт. Оттон бэйэ сириттэн хомуллубут үүнү ордук иҥэмтиэлээҕэ чуолкай. Маныаха күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэн бэргэн этии быйылгы сылга төһө дьүөрэлэһэрэ аҕыйах хонугунан көстүөҕэ. Екатерина Мосова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Саха сирин үрдүнэн окко 45 тыһыынча киһи үлэлиир. Бэҕэһээҥҥи туругунан 434 тыһыынча 320 тонна ол эбэтэр былааннаммыттан 16 бырыһыан от бэлэмнэннэ. Бу ааспыт сылга тэҥнээтэххэ 127 бырыһыан буолар. Бэҕэһээҥҥи туругунан былаан Сунтаарга 98, Мэҥэ Хаҥалас улууһугар 90, Чурапчыга 19 сылай 5, Аммаҕа 18 сылай 6, Бүлүүгэ 18 сылай 5, Тааттаҕа 17 сылай 7, Уус Алдаҥҥа 16 сылай 7, Намҥа 13 сылай 2 дьээтэй бырыһыан туолан иһэр. Чурапчы улууһун Бахсы нэһилиэгэр үүтү туттарыы былаана туолар. Наттаабай сыалыгар үлэлиир Местниковтар дьиэ кэргэн атырдьах ыйыгар 1 миллион 84 тыһыынча солкуобай харчыны ааҕыста. Сайын устата манна 100 тонна үүтү ыан туттарар соруктаахтар. Бастыҥ үлэлээх сайылыкка биһиги корреспондеммыт Лена Дьячковская сырытта. Тыа сирэ барахсан сыттыын-сымардыын да ураты буоллаҕа. Наттаабай сайылыкка атырдьах ыйыгар 1 мөлүйүөн 84 тыһыынча солкуобай харчыны ааҕыстылар. Биир дьиэ кэргэн биир ыйдаах үлэтин түмүгүн хачыга таһаардахха дьэ итинник. Ол кимнээҕий? Биэс оҕолоох Бахсы нэһилиэгин төһүү ыала Ульяна уонна Василий Местниковтар. Кинилэр Киров диэн ааттаан бааһынай хаһаайыстыба тэринэн Чурапчы кооператив иһинэн үлэлииллэр. Сайыҥҥы түөрт ыйга 114 ынаҕы ыы олороллор, 100 тонна үүтү ыан туттарар соруктаахтар. Аккыран киһи сыбат үлэтэ. Былырыын итинник көрдөрүүлээх уруйаҥҥа бастаабыттара, быйыл да инники түһүөх чинчилээхтэр. Дьэ, үлэһит үтүөтэ дьиэ кэргэн эбит. Кэтэх хаһаайыстыбаларыгар сүрбэччэ ыанар ынахтаахтар, 100 ынаҕы сайыҥҥы ыйдарга ыырга дуогабардаһан нэһилиэнньэттэн ылбыттар. Маннык сайылыктар премьер буоланнар, маны батыһаннар дьоннор өссө да эһиилги дьылга үгүс сайылыктааһын баар буолан баҕарабыт уонна биһиги сайылыкта өйөөммүт быйылгы дьылга барытын лиидэрэтин отуттуу куой үүтү туттубут. Чурапчы кооператив автодойканан уонна үүт сойутарынан хааччыйбыт, үлэ аныгы ньымаларын баһылаабыт иирэ талахтыы имигэс ыанньыксыт кыргыттар титииккэ кынаттаах кэриэтэ көтөллөр. Аппарат холбуур нарын илии сылыбырас, автодойка тыаһа куугунас. Музыка холбоммута букатын да киһи эрэ үөрэ-көтө сылдьан үлэлиэх туругун үөскэттэ. Кэрэ дорҕоон ити курдук тыынар тыыннаахха барытыгар да биир тэҥҥэ дьайан эрдэҕэ. Сүөһү барахсаҥҥа үтүө сыһыан, үүт үрүйэ буолан биир кэм устара көрүөххэ олус үчүгэй. Кырасыабай диэн хаамай бастыҥ ынаҕым хопкуос саҕаттан сылдьар ынах. Кини булаана күннээҕи үүтэ 13 биир ымҥа 13 килени биэрэрэ буолуо. Ол аата күннээҕитэ 26 айын киилэ. Хаамай үүттээх ынахтарым. Иккиэн биирэ балай рекис диэн Бу хайын хаҥа төрөөбүттэрэ. Ол иһин билин үүттээхтэр. Онтон биһиги сып-сылаас ыаммытынан үүтү кыбынан барабыт, илии тутурдаахпыт, өттүк харалаахпыт. Тыа сиригэр ыалдьыкка сыһыан мэлдьитин маннык. Лена Дьячковская, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы. Республикаан бастакы баана Алмаас эргиэн баан 2010 сылга диэри стратегическай былаанын маҥнайгы үктэлэ Горнай улуугар олоххо киирдэ. Инники салайан кэлбит улуустан Ил Түмэҥҥэ депутат Александр Миронов Эргис хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэни кытары саҕалаабыт дьыалатын өр гыммакка олоххо киллэрэн, бу күннэргэ тупсаҕай тутуулаах нэһилиэк киэн туттуута буолбут таас дьиэ тутуута түмүктэнэн үлэҕэ киирдэ. Республика биир саамай бөдөҥ баана финансовай, банковскай эйгэҕэ сүрбэ биир сыл устата үлэлээн кэлбит Алмаас эргиэн баан саҥаттан саҥа саҕахтары арыйар. Ол курдук Горнай улууһун олохтоохторо туһааннаах баан бары өҥөлөрүн толору туһанар кыахтаннылар. Баан Горнайдааҕы салаатын үөрүүлээх арыллыыта Саха сирин государственнай филармониятын матыыптарынан доҕуһуолланна. Бу атырдьах ыйын алта күнүгэр бааммыт эбии офиһа үлэтин хаалаабыта. Онтон бүгүн биһи бары малааһын үөрүүлээх күнүгэр, үөрүүлээх бырааһынньыгар кэлэн мустан үөрэ-көтө турабыт. Бааммыт инники кэскилэ олох улахан киэҥ. Биһиги баан нөҥүө экономика сайдыытыгар элбэх үп-харчы киллэрэр сылга-сорукка үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Мин манна тиэмэтиттэн тоһоҕолоон онтон биһиги Ил Түмэҥҥэ депутаттаах этибит Миронов Александр Степанович. Кинилиинтэн биһиги бу торговый дом эргис үлэлиэҕиттэн үлэлэһэн кэлбиппит буоллаҕа. Пекарняттан аҕалан биэрбитэ барыта иккиэн үлэлээн кэллэхпит. Кини алмаас эргиэн бааны кытта бу эргис тэрилтэлэрэ. Онон бу ити барыта олохтоох диэххэ наада. Уһун үлэ кэнниттэн маннык түмүктэри биһиги көрөр буоллахпыт. Горнайдааҕы салааҕа тоҕус штат көрүллэн итиэннэ Бастион кэтэх харабыллыыр тэрилтэ түөрт үлэһитэ 217 квадратнай метр иэннээх аныгылыы тупсаҕай, бары ирдэбилгэ эппиэттиир дьоһун тутуулаах саҥа дьиэҕэ киирдилэр. Саҥа аҕаллыбыт эбии офиска алмаас эргиэн кредитин продуктарын арааһын туттуохха сөп, расчетно-кассовое обслуживание уонна араас көрүҥ переводтары ыытыахха сөп, валюта обменныахха сөп, долларынан, евронан, юаньынан ити үс көрүҥ валютанан уонна нэһилиэнньэҕэ удобный буоллун диэн банкомаппыт круглосуточно үлэлиир. Киһи кэлиитин барытын хонтуруоллуурга инникитин электронный уочарат диэн үлэлиэхтээх. Күн бүгүн тэрилтэ ыытар үлэтин хайысхата элбээн, баан өҥөтүнэн туһанааччы күннэтэ үксүү турар. Күн иккис аҥаарыгар улуус дьаһалтатын мунньахтыыр саалатыгар баан Горнай улууһун дьаһалтатын, ону тэҥэ тэрилтэлэри, урбаанньыттары кытары хардарыта үлэлэһэр туһунан сөбүлэҥ түһэристилэр. Бу курдук Алмаас эргиэн баан өҥөтүнэн туһанааччыларга сүдү бэлэх, табыгастаах услуобуйа тэрилиннэ. Елена Амосова, Георгий Григорьев, Саха телевидениетэ, Горнай. Атырдьах ыйын сүрү бэһис 29 күннэригэр иккис төгүлүн ыытыллар республикатааҕы оҕону иитиигэ ылар дьиэ кэргэттэргэ аналлаах форум буола турар. Форумҥа араас улуустартан 17 ыал итиэннэ кинилэргэ иитиллэ сылдьар биэһэн оҕо кэлэн кыттар. Бу форум иһинэн бүгүн Дьокуускай куоракка Эрэл суола диэн ааттаах акция ыытылынна. Бу акция чэрчитинэн Оҕо дьиэтигэр иитиллэ сылдьар оҕолор хаартыскаларынан быыстапка тэрилиннэ. Онон биир бу акцияны көтүрүөхпүтүн баҕарабыт, биһиги оннук үчүгэй оҕолордоохпут диэн, хайдах курдук күнү кырыһабайдарын, хайдах курдук кинилэр талааннаахтарын, уонна кэлэн көрдүннэр уонна биһиги, конечно, бу акциянан, бу форумунан туһанаммыт дьон тугун санаатын үөрэтиэхпитин баҕарабыт. Ол иһин бүгүн биһиэхэ манна волонтердар кэлэн турсаллар, кинилэр араас социологическай опрос ыытыахтара. Бу опроһунан биһиги көрүөхпүт дьон хайдах сыһыаннааҕый, дьон төһө бэлэмий диэммит бу проблемаҕа уонна ханнык тэрээһиннэри көрүөхтэрин баҕаралларын диэн уонна дьон иһин биир билэр, туораттан көрөн билэр ханнык дьон бу проблемалааҕын, туох көмө наадатын билэллэр, ол иһин бу манна вопрос ыытабыт. Бүгүн Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет естественнай наукаларын факультеттарын корпуһугар Саха сирин ыччатын бастакы сиһэ үлэтин саҕалаата. Съезд маҥнайгы күнүгэр эдэр дьон араас темалаах лекцияҕа сырытта, хайысхаларынан арахсан үлэлээтэ. Маны тэҥэ улуустар делегациялара республика Ил Дарханын эбээһинэһин быстах кэмҥэ толорооччу Егор Борисовы кытта көрсөн ыччат политикатын сайдыытын тула кэпсэттилэр. Бүгүҥҥү сонуммут маннык, салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар, этэҥҥэ буолан көрсүөххэ диэри.